Keda ze pie kau bam lau. Watch and be ready, kaseube herasam Matthew peruak 24 gene, rangaibe sambam gene anui keduine heki wang ke lei. Herasam gene rangbe luigum ze, Matthew 24 gu 42 gene 44 ge rangbe luigum ze, pie kau ra, zai keda kau bam ra, zai ndaigumbe hî wang gu meibe chî makbe ziegene nang â keda bam ra lei. Chî lu leine wang ra mai gene keda lu bui leine, chî makbe ziegene keda ra lei, seube ze Bible ne anui du rangchi chiak kai de lei. Namai kedeiperei aize, herei rasam ne, mi kehingbe, kedeirei ge mi ne chî makbe, nnum mak zingbe gene, heteu herei patbe, zai kedeiperei, nteichibe wangbe, tingkaichibe wangbe, hemei meibe, ndaigum ze ne kedeiperei mâ chibe ntuakeu dibe, ndai ki ge mei ze kebuak chak ze keleu lia ze bam dibe, ting aize, Hera ne pat ku lei ze rang ai ndibe ge pat ku lei. Hera ne rang aibe ze, ai pat dezaine I wang gu dei seu mak lei kane, pat dezaine, ai ramme pat dezaine, peting na wang de lei kaseube ze nchatpat chî lu lau seu ze Bible ne anui du ketei lei. Jisu ne namai anui du rang tuaibe ze, pechai suime kang, pechu kannumme dui kang anui du ze, ai ramme pat dezaine, nang chî lu lau, kaseube, nang chat lu lau, kaseu ku lei. Nang lung hereu su lau, seu lei aigene, apau patbe ze nang lung hereu mak ge, makchu pau patbe ziegene, Hera ting na wang mei da ze, anui mesui yi ra, zai meranchi bibi ra, hegui bibi ra hangge, la lau de lei kaseube ze, herasam luigum ze medage ning tau lei. Hing ze ning hereu ze bam rabe kelei ge, nang pie kau ze keda sun ze bam bam lau, seu ze rang ai lei. Chine rangbe zane, Hera wangkeu rabe la, ting ze, ai de lei seu ze peria nriabe mak lei, Matthew 24 ze. Kane, Hera wang rabe ting na wang dezaine, aigum gu lei seube, anai keda kau ra, anai du reminder, tew ngkia gaibe chang ze, keteibe sambam de lei kaseube ze I raithube rang ai lei. Railangbe Jisu ne Matthew 24 gu pi wangbe luage anui du rang aibe ze, herui ge pei a nang chu kechuai dibe chang se lau, chibe ziegene nting lau seu ze railangbe rang ai lei. Namai kedeiperei ziemmena kieme ne herasam tei lu ze, pa hangge, pa ne kaningningbe rang ze, Hera ne asu rang ai lei, Hera ne aigum ze rang ai lei seu ze, Hera zi tei lu ze, aigum pat ku lei, chigum wang gu lei, Hera ne dage rang ai lei, Hera wangkeu de lei, aseube ramme, pe karunne pa ne kaningningme gu style ge, self style ge, Bible gu kanzeibe tei mak ge, anui herasam pau ra bam ramme, pelane pat se lamui de lei. Chi mechu puimi rabe gu sampau ramme, kaketeibe ramme, pezat kecham kecham ramme, pat se bambe ziegene, chigum ramme patbe du ze, nang nting lu lau. Chipau zene nang chu puimi se lei. Aseu ze nai ane, zena kieme ne Bible kia ze kakethaibe kau ga da. Kane, miramme ne rang ai ra, miramme ne milam rang ai ra, milamme ne mi hang aigum tew lau ze ketei ra rang ai ra runne, hegui kua di da, pampaume pe ka runne, I a runne a gu Bible kia lu a kelum ze Hera dage nguan tew rabe kelei. Kela teime du runne ngeu kam mai di, kaseube ram du pelane anui Christian tewbe ram ge hedau de lei. Chize, kela teime lei heziemmena dibe ziegene, pe dage mâ dau gane mâ rang maube lu du bam gu, tew maube lu leu bam gu lei. Chize, mau aibe lu ne, mau lei, khat de lei. Hera nzei mak lei seube anui ne pat dai u lei. Chiziegene, anui mâ leine ge nting ra lei. Zai kela teipeu lei ze, maube, mau makbe chui pa du chî mak ku da. Kau tew laube ze hemei pum dibe ziegene ning wangchang lakbe du bam gu lei. Chiziegene, anui pandi tew zane, Bible ge ngeu ra, Bible ne rangbe ge sap kai ra kaseube ze du anui chi lei. Chî mak tizai ane, anui meramme ne mechu kechuabe ge. Makzai, I mâ ge kecheîne I ne mâ rang mau aibe ge, a sam runne lit kai lu ze nangnui tat tibe luage, nangnui tew mau bam dau bui lei. Kau tew laube ze I ne rang mau di sa nangnui du mau kam mai tau de lei. Chine I rangbe sam kie ze herasam nai nzua mei nzua mak lau. Herasam lui mei kaseube ze I rangbe sam seu lu zene herasam ge kethai pie dai lau. Nzua di na lu lau, nzua mak ti na alat tu lu su lau. Aize namai kedeiperei petun wang dibe ge, kechuabe ramme pat ku lei kaseube ge anui nting ra hang ziegene pau sam ze I rang kiai lei. Hera Jisu nsang du wang rabe mai pe mai chî mak lei, a peu tinggîm ge bampeu runne chî lei bam ze, ndaigum tew ze ziemmena ne chize predict tew chi a lau, rang chi a lau. Rangchi chak bam di zane, Hera changbe chî mak lei bam ge, Jisu changbe chî mak lei bam ge, anui ne rang di zane, chize mau deibe lei ze, Bible ge pie keda dai mak leu su du anui chî dau bui kau de lei. Chiziegene mâ leine ge Bible ge ndaikau rau ai lau, rang ai lau. Chipau nai nzua mak ti na lu mak ra, nzua na lu ra, kaseube ze anui nting tei za Bible ge chuk bam kereine chuk keting ra hangge kanangbe ting de lei kaseube du I rangkia gai lei. Paul ne lei ze aseu rang lei, kenabe Tingwang dezaine, pa kenabe Timothy 4 gu 3 ge, kenabe Tingwang dezaine, in the latter days, ziemmena ramme penui herasam kaketeibe, kapelingbe du ze suinei ta di ze nchâ ta dibe ting wang gu lei. Chipau lui ze lungnei ta dibe ting wang gu lei, seu ze Paul ne lei ze nda rangtuâ ndibe sam namai anui kedeiperei ge pat ze lamui de lei. Kedeiperei keli ze, hera tingna wang ze keli ze bam dibe ziegene, namai anui mâ leine ge nting ra hang, zai nrak ze lung ra hang, anui gu Bible aize anui personally anui karunne a hangkiai lu ze anui Bible aize ngguimi lu ze anui gu Bible sam ge ngeu lu ze lung ra hang chang de lei kaseube du i rang de lei. Bereanme gu herakiangna ne Apostle Paul nai Silas ne herasam dai kie ge mei pau ai ze bambe luage, penai hera tâtewpeu kena de leibe chî lei kane penai ne kang, penui ne kangkingbe ze, ngking lube châng zene penai rangbe herasam nai nzua mei nzua mak mei za seu ze penui kethai kansui lei. Kethai ze, pheu ze, pie keda ze, kangking lei, herasam lu ai lei. Chipau gum ze namai anui lei ze tew ra hangge chang de lei kaseube ze, kedeirei ting ne sia dibe ziegene, achu nnum makbe ziegene mak, hangkat preacher du nnum makbe ziegene mak ze, herasam kanzeibe ge anui sap la leu ra hang ziegene, chize tew ra chang de lei kaseube du i kechung gai zai chize ning pei ning tau ai ze kiam gai lei. Ziemmena mâ pe zi tatbe kau, ziemmena hezi kandube kau, haine chî kangkiebe kau, pe zi tatpeube ziegene pechai suigap heu ra hang du ya recommend tew nei mak lei. Kau tew laube ze Hera ne rang dibe kau de lei, anai gu relationship bam ra sung, miramme ne anai gu relationship tei hedau bam rabe kau mak lei. I ne nang nai Hera nai nang nai kakge tei hedau bam ra kau mak lei. Nang du nang nai Hera nai bam ra kau, i du Hera nai bam ra kau lei. Anui gu relationship acheu bam lu ze kat-kat chu anui kecheu ra sung, i ne nang kak tei helampeu tew, nang ne a kak tei kahelampeu tew bam ra kau mak lei. Anui 100% full assist mi ka runne Hera du helam lu buibe, Hera ne anui hang authority pei dibe luigum ze, anui Hera nai kat tewme, ngua kat tewme, relationship ge bamme chang kam ra lei kaseube du i kiam gai lei. Jisu ne pa wang rabe ting wangchang dezaine pat rabe ramme ze, pa ne kesak rang gai lei. Herei rasam, kedeiperei ge ning kahereube ramme, milungmuibe ning kanchakbe ramme, pat ku lei kaseube du rang gai lei. Herei, hezat kat ne hezat kat tu nggi ze kahereibe du pat ku lei seu ze rang gai lei. Zai chirunne mak ze, kambaime ramme ne, zai kanggibe, zai henam kat ne kat kakge tesie i makbe, pau ramme du pat ku lei ram lu zu, pat la lei, pat bam di na, Hera wangkeu dei seu mak lei, wangkeu rabe tingna wang dei seube chi lau seu ku lei. Pe tingna wang di de lei seube ze anui chi ra hangge kanang de lei. Kahereube pe pî bang dimchu mui de lei kaseube ze anui chi ra de lei. Zai chirunne mak ze nteichibe wangbe, hekum hera wangbe, herarit siabe wangbe, pau ramme leine lei ze kanui ta ge COVID-19 lei ze pat lui da, pat lui da ze COVID-19 ne kedeiperei tew nsia mak ti na, ya kedeiperei lui ra kau mak rei lei, heu ning ai bam dau bui lei. Kane pat ze bambe leine, naka naka pat ze bambe, kedeiperei hezat kerai kanggibe, kahereube, pat ze bambe leine ze, pe ting ne na wang di de lei kaseube ze anui chi ai ke lei seube du i kiam gai lei. Zai moral decline, ziemmena dage kelungbe sie ge tei ntip ta dibe, hangleutewbe, kakezitbe, zai nggi kahegeibe, katekumbe, zai mi karunne mi hangchibe, zai anui dage hegua hengeutewbe, hezai pheuchibe ga dibe, zai herasam gu kareziebe, rang ai beibe du ze lu nei ta dibe, mi ne ningbe kanzeibe ze, my life, my rule kaseube ze henai ziemmena kieme ne sa ze tew ze bam de lei. Chipau ze de lei, pe tingna wang zene pat ku de lei seube ze, nang dage du pat bam lu bui, a dage du pat bam lu bui lei chi ramme ze. Herasam tewphui bam lu bui lei. Kemak penchui gene herasam tewphui la leu zene anai namai keli rabe mai de lei. Namai anai runne anai du check tew rabe mai de lei kaseube du i rang ai lei. Christianme Hera du kanlumme du tewsabe, dei kahereube ramme lei ze, hedau gu, chize pat ze lamui da, herasam nana a ziegene nang chu deisa gu lei, a ziegene nang hereu le gu lei, a ziegene nang chu tew hereu gu lei kaseu lei ze, herasam gene warning, Matthew 24 pi keube luage, chize rangkam mai dibe kau lei. Zai kedeiperei pelane ge herasam pau tui aibe du wang gu lei seu di kau lei. World evangelization, kedeiperei pelane herasam pau tui rangge, hezat kua leine hangge, na kane Bible lei ze translate tew ze tew wang kam lamui da. Zai missionariesme lei ze, television, TV gene lei ze, radio gene lei ze, internet gene lei ze, YouTube gene lei ze, herasam dai ki ge mei ze kedeirei nzi ra tui lamui lei. Chize kedeiperei pelane nzi wang dibe herasam tewphuibe chang la leu de lei. Ana kedeiperei namai anui lung bam ze herasam tewphui wang la de lei. Peting kenabe mai wang de zene pat ku leibe, wang gu leibe ramme ze tewphui wang la de lei kaseube ze anui ning tau ai ra hangge buising de lei seube du i rangkiang gai lei. Chibe ziegene anui kedalube, ziemmena hangkat chang ze, zai lungsangtewbe, samsangtewbe, kebangme hangkat chang ze, namai anui kedakua la leu ra hangge kanang de lei kacheube ze I rangkia gai lei. Zai ’nnum tewbuibe kebang hangkat chang ze anui kua la leu ra, zai hekuâpheube tâtew aize sau ai di mak ze hekuâpheu la leu ra, tâtew la leu ra, zai anui herui ge henga di ze herui sie ge ’nrakchu ta di ze, katemibe pheu ze lungzeu ne tew bam leu, la leu mak ra hang kacheube du anui mi runne mi lam ge kemi pie ke lei kacheube du I kiam gai lei. Zai pebangpeu, pampaupeu hela tat lu ze wang daibe luage pebangme dui kang, daigum lung la mei mei kacheube rasam du chi 24 ge anui ngau lei. Chipau gum ze pebangpeu ne wang ma bambe zene wang ma bam rei lei ze, I a deu zie tew rei lei, I rangbe pung mak kai rei lei, I ketew neibe tew rei lei, loi makbe suagene pa wang ra suane I tew a de seu bambe luagene, rasam ne rang a ba, wang rabe hî ze chî mak lei, mâ kahegame gum ze wang gu lei. Chî mak zing ze lokatne lup ze nang hedau gap kai tau lei, chiziegene nang keda ra lei kacheube rasam ne warning pei di kau dadege, wang ma rei, wang ma rei, wang ma rei, kedeiperei I la rei, mai du I la rei, I du apum I la rei, ring la rei seu bam gene, lokatne tut tap kai dau buibe ’nchui ramme bambe ziegene keda ra de lei kacheube ze, ’nrak ze, peguang gua la leu ra de lei kacheube ze, Hera ne namai anui du warning ’nting ra hangge pei lei, rang ai de lei. Chine kedeiperei ze, I a tâtew kam ma rei, I ai tew rei, ai tew rei, heli mak ku rei, pau tew rei, heu bam kakgene, kedeiperei ze, keli ze bam dibe ziegene, Hera ne namai anui du rang aibe zane, nang namai keda lu ze bam lu lau. ’Nting lu lau, nang pi kua lu lau, seube ze rang ai de lei. Noa gu ting ge du anui chi lei. Hedui nai wang makbe suage kedeiperei ze pelui lei, normal, everything is normal. Mâ leine pelui lei. Tew ze sakbe, zai kû ze meibe, mâ luibe, hechai tatbe, heki tewbe, mâ leine lung rabe tak leine tewbe ze normal gene penui lung la leu lei. Kane, peting wangchang aibe mai ge, Hera sam, Hera ne warning pei dibe ze penui pung mak la leu dege, chaihiam a di ta de lei. Chipau gum ze, namai anui hangge, chipau mai ne panda tew ze rang ai dibe gum ze, anui mâ du mak, mâ du mak seu bam gene, meeting chang ai dibe mai ge, anui lei ze, ga ai ze, pelui lung hang ga rabe chang du bui lei kacheube du I rangkia gai lei. Kedakua ze bam ra kacheube ze ndaikau rang lau, ndaigum ze kedakua ra lau kacheube du I rang ai ne lei. Kedakuabe kacheube ze ziemmena ne ning ai dege, kedapram ze helu du tat ta di tau di ta di Hera wangkeu de lei ze, kuabe du anui nda kechingbe ting ge sabe kua seu lei. Kedakuabe kacheube ’nnum sang ’nnum bamme mak lei. Kane, pa wang mak tâne ge lungsang tew ze, teling ze, Hera tesie tat ze, pe sam zai ze, hekuâpung ze, lung ze bam kua leube du ze kedakuabe seu lei. Chine ’nchi ’ntia ze lung bam ra, miringting lungbe tak ramme lei ze, anui Hera sam gene michu tew ’nzei lu ze lung la leu ra, zai nai ’nsangne gu account Hera dage teiwang ra. Pelane gu Hera mai ne wang a kelum mai tera de seu ma ra, nai ’nsangne gu tingchua tingna hegi Hera dage wang ze tew ’nchi ze lung la leu ra lei. Zai, anui kakellumbe ringting ze maintain tew bam ra lei. Kellum ta dibe luage anui herui sie ge chaikeu dibe, ’nrak ta dibe bam lei. Chine herui sie pei ’nrak ze anui ring ze bam ra hang ziegene kakellumbe du sau ai dau lak lei, anui tew bam ra lei. Zai Hera sam luigum ze anui kethai ze lung la leu ra lei. Zai Hera sam nai ’nzu makbe anui pheu ma ra lei. Zai gospel sam, keringsam aize anui pau ze rangro ze bam bam ra lei. Zai Hera guâ kangguabe, anui kangguabe ’nchui ramme ge, milung lungsang gene ’nggua ze tewsi ze bam ra lei kacheube ze, aize de lei, kedakua bambe kacheube ze. Tew mak ke ’nta ku ne ’ntau kuabe kedakuabe mak lei, ’nnum sang ’nnumbe kedakuabe mak lei. Kane ka'nnumbe gu tâtew tew ze la leube ze, tew ze bam kuabe ze, tew sau mak ze, tew mi bibi bambe ze, chize kedakuabe chang de lei kacheube ze I rang ai lei. Bible ne namai anui herakiangna ramme ge, church ramme hangge warning pei aibe, anui hangge rang aibe ze, Hera ne rang aibe ze, herui sie ge zei temi chai ze mâ tâtew ta di ze, herui sie chu ra, ’nrak chu ra hang tâtew ta dibe, chize tew ma ra lei seube ze, ’nting lau kacheube anui du rang ai lei. Zai kedeiperei gu gut, Hera hang tat kaibe suane kedeiperei hang kaningbe ge, hezau ai ’ngkie lu ze tat tibe, chize ’nting lau seu lei. Zai anui ne ’nggia gai raibe, anui Hera du lu gai raibe mai gu pegut ze, anui dage sautuai mau se lei, chize sautua se laube du, anui du warning pei a lei. Zai kera sa sabe gu kemeume ramme, heret ne prophecy tew bam ramme, Bible nai ’nzu makbe gu prophecy ge tew ze ketei ze bambe, chipau ramme ze pen kibibe lei, chize ’nting lu lau. Chipau ramme ze nang gu church gene du pat lu bui, a gu church gene du pat lu bui. Kane chipau ramme pat pe luage, Herasam tei lu ze tingkum 30 hedai herasam hera tâtew dipeu ne herasam kaketeibe changbe Bible nai nzuabe nzua mak mei pie lu lau la da ga, chize pat bam ram lei ze anui pie mi ra chang de lei kaseube du i remind tew gai lei, peining tau de lei. Zai herui sie ge zei dime, chu lak dime, chipau ramme ze herakiangna ramme aigum bam mau che lei nting lu lau seube ze rang gai lei. Chigum ze, namai namdi kuabe peu ne, sentry kuabe peu ne, security peu ne, tingmui zei di la leu cha ze na haimena gu ringting gu risk ze pe dage la de lei. Pa ne zei dibe luage haimena ringting gahiam mai dau wibe gu tak la lei. Chipau gum ze anui Christian ringting aize herui sie ge nrak ze bam la leu ra hangge Hera ne namai anui du warning nrak ze bam lau seu ze rang gai lei. Hera ne wanggap kaibe luage anui pelane ze tew kechi chu dai lu ze tat kenang ra hangge anui ready tew ngam lak lei, tew nang lak lei. Chibe ziegene namai kahereube mi kehingbe hedau makbe luage nrak ze nting ze rak kau lu lau seu ze anui du rang gai de lei. Mi runne michu neu ra hangge luneibe, i du runne chu neu da, nang du nang runne nang chu neu de lei. Mi runne michu neu ra hangge i ne luneibe zene, namai Khrista ne wangkeu di ra sa, nang i keda lu la leu gu mei seube ze mi runne michu neu ai ke lei. Zai namai i Hera suage a gu hemui ndu pat makbe, ngkim ze rei mbai bam dibe, la rei mei ga di lau kaseube du neu pie ai ke lei. Zai naka i Hera sam lui lung la mei, Hera sam gene i tat rimna tat lu ze lung la di lau seube lei ze mi runne michu neu ai ke lei. Zai i petun makbe gu hetua lu ra hangge tâtew bam mei, lokat gu suigu hangge tâtew bam mei kaseube du mi runne michu neu ai ke lei. Zai i Hera sam aize pau tat la mei, ndu la mei, ndu mak lau kaseube du mi runne michu neu ai ke lei. Zai wang rabe gu, pat rabe gu, panda, dak ramme, sign ramme, Hera ne tewliabe ze, i chipau ze, pie lu ze, Hera du nnum mi bibi, a sui i bibi, tâtew mi bi la mei, mak ke i hing la mei kaseube ze mi runne michu neu ai ke lei. Hera ne namai anui du rang gaibe zane, Watch, therefore, be ready. Nang keda lu ze pie kau ra lei nui seube ziegene, peria chî makbe ziegene, pemai chî makbe ziegene, pehî chî makbe ziegene, chize Hera ne anui du rang gaibe la leu lei. Kedeiperei aigum ze kebuak sok ze bam dibe, mi kehingbe pat ra wang rabe ramme rang gaibe pat ze bam dibe ge, anui tew rabe zang kau laube ze hing bam rabe mak lei, zai pau mai ga pau gu mu lei seube du peria du nria lu ze kathai bam rabe mak lei. Kane anui ne tew rabe zane, Hera ne wang rabe hî chî mak lei, keda ra de lei seube ze kakedabe runne de lei. Pie kau ze kakedabe runne de lei kaseube ze i rang gai lei. Pie kau ze bambe, nting tei ze bambe Christian nane, kakellumbe Christian hangkat lei. Keda kau ze bambe Christian nane, ka'nchibe, ka'ntiabe Christian hangkat lei. Zai lungsang tew ze bambe Christian nane, kaheguibe Christian hangkat chang lei. Ne namai anui runne michu ndeu nda kai ke lei. Ndaigumbe set ge lung la mei, ndaigum lung la mei, ndaigum tew la mei kaseube ze mi kau runne michu check up tew ku lei. Pi gai lu ze, namai Hera sam ne rang dibe luigum ze, pehî peria chî makbe ziegene, nang pie kau ze keda bam lau kaseube ze, pie kau ze keda bambe ringting chang ke lei seube ze, kedeirei tingsia wang dibe ziegene, Hera sam ge rang dibe luigum ze pat ze bambe ziegene, anui haimena du, ai Hera sam gene peining tau ai ze, ngkian ra kade ze, kellum ze, haimena dage pau ai lei, seu ai lume, lu ai lume, zai pie kau ze bamme nteube na reige, Hera ne hingnam gai, pumchibe peisi gai ze, Hera zu hedau lume chang kam ra de lei.